A plataforma de San Salvador solicita ao Concello de Poio que lle dé uso a unha parcela de 4000 metros cadrados situada en Río Sil. Propoñen en primeiro lugar a construción dun parque biosaudable e outro infantil para dar servizo a veciños de todas as idades. Creemos que en esta parcela municipal el Concello tiene que darle un uso. Está abandonada, es una parcela muy grande y creemos que, pues, debe instalar un parque infantil para cubrir las necesidades de toda esta zona, que es bastante grande, con muchos edificios y no tienen un parque biosaludable que también cubriría las necesidades de la tercera edad. También creemos, pues, incluso una pista, una cancha de, una pista de petanca. Tamén suxiren destinar unha parte do terreo a hortas ecolóxicas. También creímos conveniente la regulación municipal de una zona de huertos ecológicos, socioecológicos, que tengan una regulación específica, que puedan acceder a estos huertos todos los vecinos de Poio mediante unas bases, mediante un concurso libre y que puedan, bueno, pues, utilizar esta zona, eliminar la huella ecológica, mejorar las condiciones del suelo y, bueno, mejorar la calidad de vida de todos los vecinos, ya no solamente de esta zona, sino de Poio. Con esta horta urbana adquiriríase conciencia ambiental fomentando o consumo de sementes ecolóxicas e poderían reciclarse os refugallos alimentarios a través da compostaxe. Como ya sucede en otros ayuntamientos de España, creemos que Poio se debe sumar a estos movimientos ecológicos, sociales y, bueno, creemos que es una necesidad que es vital para esta zona. A plataforma ofrécese a manter as conversas necesarias co Concello para tratar o tema. Nosotros estamos abiertos a cualquier reunión, a cualquier negociación, lo que necesite el Concello, aquí estamos. Lo que le pedimos, por favor, hechos. Queremos hechos y queremos que se concrete en este uso verde, en esta zona verde, que cubra las necesidades de todos estos vecinos y vecinas que, bueno, que tienen todo el derecho del mundo, como otras parroquias y como otros concellos, a disfrutar de parques, a disfrutar de deporte, a disfrutar de socios ecológicos, de usos ecológicos y demás.